azul. Mbeɛd Berkane, atan ihi ula d Kusayla Buɛaliya yebɣa ad iruḥ di la JSK. Yenna-t-id s wudem unṣib di yiwen n l'entretien i d-yessufeɣ ass-akini uɣmis Compétition, ass-akini n wass n lḥedd 17 ɣuct 2025. Yenna-d, akka t-id-tettwalim d akka daxel kan morceau choisi, yenna-d la JSK, c'est fini. Dayen, la JSK, il est temps pour moi de découvrir un autre championnat. Je n'ai plus envie de rester ici et personne n'a influencé mon choix. C'est ma décision et je n'ai aucun problème avec qui que ce soit. Donc, yessefhem-d d acu ɣef yebɣa ad iruḥ, yenna-d, bɣiɣ ad découvrir un autre championnat, yeɛya win n Lezzayer, yenna-d yernu ur yebɣi ara ad yeqqim, ulac wi iferḍen fell-as neɣ i t-issawḍen bac ad ixeyyer akkagi, yenna-yak d nekkini la décision inu, donc je n'ai aucun problème avec quiconque. Yenna-d, bien sûr, yenna-d, le président neɣ aselway n la JSK akked l'entraîneur akked les dirigeants nniḍen, ur bɣan ara ad ruḥeɣ, ils sont opposés, mais sfehmeɣ-asen belli la décision inu est irrévocable, ulac tuɣalin ar deffir. Yenna-d donc, certes, le président, l'entraîneur et tous les autres dirigeants s'opposent à mon départ, mais je leur ai expliqué que ma décision est irrévocable. Lmeɛna-s, ulac tuɣalin, yebɣa ad iruḥ, ad iruḥ. Sin ɣer-s, yenna-d, ur qbilen ara, meɛna axir di lfayda n la JSK, akken ad iyi-serrḥen ad ruḥeɣ, au lieu ad ruḥeɣ akka i 6 cchur. Ayɣer? Axaṭer yiwet terbaɛt n Tunes i d-yefkan l'offre bac ad s-fken les papiers-ines ad iruḥ, donc ad yeḍru le transfert, fkan-d une somme conséquente, 600 000 les euros. Yenna-d axir ad ruḥeɣ tura, la JSK ad terbeḥ idrimen-akini, ula ad ruḥeɣ akka ɣef 6 cchur u ad ruḥeɣ baṭel. C'est-à-dire, ur d-tessekcam walu terbaɛt n la JSK. Donc, voilà, yenna-as, donc, il vaut mieux que la direction accepte l'offre-akini, terbaɛt-akini, donc, amek i qqaren, n Tunes. Yerna yenna-d zemreɣ ad rjuɣ akka 6 cchur, u ad ruḥeɣ weḥd-i, donc, yenna-d nekkini ttmenniɣ lxir i terbaɛt n la JSK, j'espère que tarbaɛt-akini dɣa ad tesɛu un bon parcours la saison prochaine. Akka t-id-tettwalim daki. C'est des morceaux choisis i wen-id-newwi akkagi bac ad ten-id-twalim. Donc, c'est fini. Buɛaliya, mbeɛd Berkane, ad iruḥ. Meɛna, tura, la grande question qui se pose, imi am Berkane, am Buɛaliya, d arraw n tmurt, u diɣenni d imyuraren lɛali, yekkaten lmeǧhud-nsen i terbaɛt n la JSK, akken qqaren, ils mouillent le maillot. Ayɣer ara ruḥen? Ayɣer dɣa kan akka kan ad ruḥen? Ad yili tella ssebba. Gar ssebbat i nexẓer, peut-être, ur d-qqareɣ ara d tiki ssebbat, c'est vrai, ad ruḥen ar wanda nniḍen ad rebḥen idrimen, mais est-ce que di la JSK ttaken-asen lqima-nsen lɛali bac ad qqimen? Tagi ur tt-neẓri ara. U diɣenni, tekcem-d yiwet la concurrence ɣer trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, annect-ilat, anda ad tafeḍ amyurar, ama Lmuludiya, ama CRB, ama JSK, tafeḍ yiwen amyurar ad yettaɣ idrimen imeqqranen, double salaire n wayeḍ, lweqt ideg d wayeḍ-nni i iqeddcen mliḥ ɣef terbaɛt-is. Donc, yiwen ad yettaɣ amelyar maɛat i ccher, meɛna Ass yelɛeb, ur s-yelɛib ara, ass yewwi-d but, ass ur d-yewwi ara, ass akka, ass akka. Lweqt ideg wid yettdafaɛen mliḥ d terbaɛt ttuqamen, xeddmen lmeǧhud ameqqran d terbaɛt-nsen, widak-nni ur ttaɣen ara mliḥ. Enfin, imi ara walin akkenni, bien sûr, ça les dérange. Donc, au lieu ad qqimen, ad leɛben, imahat ad serrḥen iman-nsen, xaṭer ɣaḍ-iten lḥal, il vaut mieux, bac ur ttḍurrun ara tarbaɛt-nsen, ad ruḥen ɣer ḥedd n trebbuyaɛ nniḍen, ama i Lxaliǧ, ama i Tunes, ama anda nniḍen, anda ara sen-fken lqima-nsen akken ilaq, u ad rebḥen. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef l'entretien-agi n Berkan, dɣa n Buɛaliya, deg uɣmis Compétition i d-yeffeɣ ass-akini, imi d-yeqqel dihin di la Turquie. Donc, yesteqsa-t uneɣmas n Compétition, iǧaweb-d. Wwiɣ-awen-id kan l'essentiel, quelques passages i d-wwiɣ, zemreɣ ad d-awiɣ akk ayen nniḍen. Tzemrem ad terzum ar le site n Compétition, ad teɣrem l'article complet, neɣ ad d-taɣem Compétition ma yella yettaweḍ uɣmis Compétition ar ɣur-wen, yettaweḍ ad distribué, ilaq ad t-id-taɣem, neɣ ad terjum ar tameddit, deg yiḍ, ad d-yeffeɣ le PDF, format papier, donc en PDF, tzemrem ad teɣrem akkit l'entretien. Aṭas n leḥwayeǧ i d-yenna nniḍen, mačči ḥaca aya, axir ad teɣrem akkit, nekkini wwiɣ-awen-id kan l'essentiel où je me pose la question, acuɣef akka Berkan, Kusayla, Buɛaliya ruḥen, imahat ad rnun wiyaḍ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.